I disgyblion dwyraf, mae hwn yn rhan o papur uwch. Mae 1.03 gram o arian nitrad yn cael ei ddefnyddio i wneud hydoddiant. Cyfrifwch nifer o molau o arian nitrad yn y mas hwn. Rhowch eich ateb yn y ffurf safonol. Ear arian yw 108, ear nitrogen yw 14 ac ear ocsigen yw 16. Ni angen defnyddio'r hyfaliad, mol yw mas dros MR. I gweithio mas MR arian nitrad, mae'n rhaid adio lan ear pob atom sydd ynddo fe. So, 1 arian, 1 nitrogen a 3 ocsigen. Mae hwn yn dod i 170. Felly rhaid rhannu'r mas o dechrau'r cwestiwn dros yr MR i newid cyfrifo. O bosib fe cyfrifiannau yn rhoi'r ateb yn y ffurf safonol, ond os nad ydy o wedi, bydd ateb yn 0.000606, a nawr rhaid ni newid hwnna mewn i'r ffurf safonol. Mae'n rhaid i'r pwynt degol symud 4 safle mwyn cael 1 rhif cyn y pwynt degol, ac ar ôl cynnwys 2 rhif ar ôl y pwynt degol, mae'r ateb yn dod i 6.06, lle os i 10 i'r -4 mol.